Dầu khí lĕ sa amăng tơm tơlơi mă bruă yang prŏng biă mă kơ lŏn ia ƀing ta. Ƀing ta pơphun mơ̆ng mrô zero. Bơni kơ ană plei, pioh pơkrem kơnơ̆ng prăk đăm mă bruă dầu khí. Ƀăt tô dầu khí ăt dŏ nao pơ ia rơsĭ prŏng, hăng ră anai ăt dŏ tŏ tui. Yan mă ia jâo ƀơi Biển Đông kiăng khăp, tơnŏk ƀing ta hơdip hrŏm tŏm bit. Kă lah lah kơ, dưi jing sa čô tơdăm ƀơi tơnŏk mơ̆ng phŭn kơ lŏn čar. Đah mơ̆ ia jâo tơbiă rai dŭm tơlơi adoh, Việt Nam ta kơjăp hơđong. Đah mơ̆ yom pơphan biă mă, Biển Đông nanao pơrhla kơ kơ lŏn čar. Đah mơ̆ yom pơphan biă mă, Biển Đông nanao pơrhla kơ kơ lŏn čar. Amăng dŭm thŭn blan tơnap tap biă mă, kơtăl pơblah wang song pơklaih djuai ania, Việt Nam dưi hmâo tơlơi tŭ ư kơ Liên bang Xô Viết, hrŏm hăng ană plei Liên Xô. Tơlơi anŭn pơƀuh găn gao mơ̆ng dŭm tơlơi bruă pơjing prŏng prin, pơala brơi tơlơi gum gŏp Việt Xô. Klep kơjăp nao rai amăng lu tal rơnŭk ană plei Việt Nam. Tơlơi gum gŏp kơjăp kơjĭn anŭn, dưi pơglông truh pơ hrơi anai, dŏ thâo krăn hăng pran hơdip kơ sa khul mơnuih apăn bruă, dưi pơjing rai lơ̆m dŭm rơnŭk lŏn ia ta hlăk amăng tal pơblah wang wai lăng kơ gơi čar gah Bắc. Anŭn lĕ, Liên doanh Việt Xô Petro, anai apăn bruă kơjăp hơđong kơ ngành dầu khí Việt Nam. Ăt lĕ, sa amăng dŭm rup pơala brơi klă hiam, hăng pơblai tơlơi ư ang, pơsĭt brơi tơlơi gum gŏp Xô Viết amăng giăm 50 thŭn. Và quá trình phát triển cho đến ngành dầu khí cho đến ngày hôm nay ấy, là nhân lên từ cái Tơlơi đĭ tui kơ ngành dầu khí truh pơ hrơi anai, dưi pŏk prŏng mă mơ̆ng Liên doanh Việt Xô Petro, juăt su suaih dầu mỏ Bạch Hổ. Bruă ba tơlơi mŭt hrŏm nao rai Việt Xô, gah tơlơi mă bruă dầu khí đĭ tui kar hăng ƀing ta ƀuh hrơi anai. Ƀu djơ̆ lĕ tơlơi mă bruă đĭ čăt đôč đač dơ̆ng tah, samơ̆ anŭn lĕ tơlơi mă bruă pơjing gram gơnam kỹ thuật lĕ. Ngành kinh tế kỹ thuật rồi. Ơi Yam Mô Luk hmâo čih glaĭ tơlơi hơdơr kơ ñu, kơnăl 14 blan 10 thŭn 1979, kâo phrâo glaĭ mơ̆ng hyu pơdơi. Hrơi tơdơi mơtam, Bộ trưởng Kolovsky laĭ hăng kâo, kiăng kâo pơprăp đah mơ̆ pơr nao pơ Việt Nam. Yua kơ tơlơi kơñăm hơgĕt tui anŭn, hăng kâo amra nao hiư̆m pă. Đồng chí amra git gai sa khul mă bruă, gah dŭm nhà địa chất dầu mỏ, hmâo dŭm ƀing chuyên gia, kơ dŭm bộ ngành phara nao rai, lĕ Bộ Địa chất, Bộ Công nghiệp Dầu khí hăng Bộ Công nghiệp Khí đốt. Rơngiao dơ̆ng, dŏ hmâo ƀing apăn bruă kơ Ủy ban Kế hoạch Nhà nước, bruă jao kơ ƀing gih, lĕ lăng lăng lŏn ia ƀing ta, amra tŏ tui mŭt hrŏm hiư̆m pă amăng tơlơi mă bruă dầu khí ƀơi Việt Nam. Kơnăl 1 blan 12 thŭn 1979, Bộ Chính trị, Ủy ban Trung ương Đảng hmâo pơgơ̆r sa tal pơčrang sai yom phŭn, đah mơ̆ pơčrang sai gah tơlơi pơthâo brơi kơ ơi Đinh Đức Thiện, gah tơlơi bruă pơčrang sai kơ ñu ƀơi Moscow. Ăt kar hăng dŭm anŏ yua kơ tơlơi bruă kơ ƀing juăt rơgơi Liên Xô hăng Việt Nam. Tơlơi yom phŭn lĕ, bruă mŭt hrŏm hăng Liên Xô, hăng mŭt hrŏm hăng dŭm lŏn ia kơ khối SEP, lĕ sa tơlơi bruă kiăng hmâo, đah mơ̆ pơjing sa ngành dầu khí pơjing giŏng hăng djơ̆ klă. Tơdơi mơ̆ng tal pơčrang sai, kơnăl 17 blan 12 thŭn 1979, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lê Duẩn ba rai tơlơi rơkâo sĭt nik hăng Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Liên Xô Brezhnev, kơ bruă Việt Nam čang rơmang Liên Xô gum djru pơjing ngành công nghiệp dầu khí Việt Nam, hăng bruă yua tŭ mỏ dầu khí ƀơi thềm lục địa miền Nam Việt Nam. Cái sự phát triển dầu khí, ngành dầu khí nó có Tơlơi đĭ tui kơ ngành dầu khí hmâo kru kơđŏm yom prŏng biă mă lĕ, pơplih nao gah tơlơi mŭt hrŏm liên doanh, pơphŭn hăng bruă liên doanh dầu khí Việt Xô Petro thŭn 1981. Năm 1981. Khi chúng tôi tham gia vào để xây dựng cái Việt Xô Petro này thì phải nói Lơ̆m anŭn, kâo mŭt hrŏm đah mơ̆ pơjing Việt Xô Petro, jing ƀuh lĕ, anŭn lĕ tơlơi čang kiăng, tơlơi čang rơmang prŏng kơ Bộ Chính trị, hăng phŭn lĕ Thủ tướng Phạm Văn Đồng. Tơlơi čang rơmang kơ Wa Đồng lơ̆m anŭn, lĕ ƀing ta kơnơ̆ng kơ kiăng hmâo sa tơlơi hơđong. Yua anŭn, bruă pơjing Việt Xô Petro, đah mơ̆ su suaih dầu khí, lĕ sa tơlơi bruă yom prŏng biă mă. Đó là một cái bài toán rất quan trọng. Giăm 40 thŭn rơgao, Vietsopetro nanao hơđong kơjăp, hăng hur har hăng bruă jao kơ gơñu, su ia jâo, đah mơ̆ng ngă pơdrŏng brơi lŏn ia. Tơlơi pơƀuh kơ tơlơi gum gŏp Vietso pơphŭn hiư̆m pă. Ƀing ta amra sô suaih hrăm tơm thŭn blan anŭn. Anai sĭt nik lĕ, tơlơi bruă dưi ngă bruă amăng tơm thŭn hlâo. Truh pơ lơ̆m Tổng Bí thư Brezhnev laĭ brơi, Đảng Cộng sản Liên Xô tŭ ư gum djru brơi Việt Nam, đah mơ̆ pơđĭ tui ngành công nghiệp dầu khí, jing lơ̆m anŭn Liên Xô mă brơi Bộ Công nghiệp Dầu khí rai đah mơ̆ su suaih abih bang tơm hră pơar, hăng pơthâo brơi Tổng Bí thư Brezhnev. Kơnơ̆ng 3 blan 7 thŭn 1980, ƀơi Điện Kremlin, lơ̆m tơlơi lăng ƀuh kơ Tổng Bí thư Brezhnev hăng Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Kosygin gah Liên Xô, Tổng Bí thư Lê Duẩn hăng Thủ tướng Phạm Văn Đồng gah Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban Kế hoạch Nhà nước kơ dua lŏn ia Baibakov hăng Nguyễn Lam hmâo kĭ tơlơi pơkŏl pơkă gah bruă mŭt hrăm đah mơ̆ su suaih địa chất hăng yua tŏ dầu khí ƀơi thềm lục địa gah Nam Việt Nam. Ngay sau khi mà có chuẩn bị ký cái hiệp định dầu khí Việt Xô. Lơ̆m pơprăp kĭ tơlơi pơkŏl pơkă dầu khí Vietso, gah Tổng cục Dầu khí ăt hmâo tơlơi pơprăp gah khul mơnuih apăn bruă. Sĭt nik, khul mơnuih apăn bruă anai, abih bang lĕ ƀing ayŏng adơi mă bruă dầu khí mă mơ̆ng Bắc truh pơ Nam, rơngiao pơ miền Bắc, ruah tŏ 26 čô apăn bruă dŏ tơdăm, thâo hluh tơlơi Nga, kar hăng abih bang ƀing ayŏng adơi bă kơ glaĭ mơ̆ng Nga. Lơ̆m anŭn ƀing gơmơi amăng Quảng Nam, Vũng Tàu, đah mơ̆ pơprăp pơjing xí nghiệp. Phó Thủ tướng Đỗ Mười hmâo trŭn nao hăng pơtrŭn hiăp brơi ƀing gơmơi. Ñu laĭ, dầu khí lĕ tơlơi yom prŏng biă mă gah hăng lŏn ia ta, hăng dưi đĭ tui ƀôdah pĭ, jing ƀing gih khŏm tŭ yua abih pran jua đah mơ̆ mă bruă, hrăm tui ƀing gơyut gơyâo Nga, su khŏm hmâo ia jâo đah mơ̆ mă yua. Để làm việc, học các bạn Nga và phải tìm ra được dầu, khai thác được dầu. Tơlơi pơkŏl pơkă kơ dua lŏn ia Việt Nam hăng Liên bang Xô Viết, gah bruă pơjing Vietsopetro mă bruă thăm dò địa chất hăng mă yua dầu khí ƀơi thềm lục địa pơ gah Nam Việt Nam. Iâu laĭ Hiệp định kơnăl 19 blan 6 thŭn 1981, sĭt nik dưi kĭ pơkŏl pơkă. Tơlơi ding dăng hăng đĭ tui kơ Vietsopetro ăt dưi hmâo pháp luật hăng công ước kơ djŏp dêh čar tŭ ư hăng wai lăng. Kâo hmâo tơlơi čih lĕ, liên doanh dầu khí Vietso lĕ tơlơi dưi čai prŏng kơ ƀing ta. Đŏng mă ƀu hmâo ia jâo. Yua dah tơdah ƀing ta ƀu hmâo ia jâo, jing ƀing ta ăt hmâo kang prŏng, hmâo tơm gơnam yua, đah mơ̆ ngă bruă ƀơi tơm kual tơnŏk mă bruă. Mơnuih Việt Nam dưi mă bruă ƀơi Việt Nam truh pơ tơm rơtuh thŭn, tơm rơbâo thŭn, hăng sa boh kang tui anŭn, jing truh hrơi anai, ñu ăt dŏ pơpŭ brơi tơlơi mă bruă. Kơnơ̆ng kơ kang Vietso mă dưi pơpŭ brơi abih bang tơm tơlơi mă bruă ƀơi thềm lục địa Việt Nam. Tơlơi pơkŏl pơkă pơthim mŭt dưi kĭ lơ̆m kơnăl 16 blan 7 thŭn 1981, yua Thứ trưởng tal sa kơ Bộ Công nghiệp Dầu khí Liên Xô Nikitin hăng Bộ trưởng Bộ Công nghiệp nặng Việt Nam Trần Lum ký. Pơkŏl pơkă ngă pơrơđah tơm tơlơi mă bruă amăng wih wang pơ anăp kơnh kơ Vietsopetro, hmâo lăng nao gah truh pơ tơlơi pơplih gah tơlơi mă bruă gram gơnam kơ Việt Nam, ăt kar hăng amăng tơlơi mŭt hrăm amăng bruă plei pơkro gum djru nao rai kơ dua lŏn ia. Mơ̆ng thŭn 1981, tơlơi mŭt hrăm mă bruă kơnăm mơ̆ng tơlơi pơkŏl pơkă độc lập kinh tế hăng tự chủ tài chính. Trong cái quá trình đó thì có nhiều cái bất ngờ lớn lắm. Cái bất ngờ lớn nhất là cái phát hiện Lơ̆m rơnŭk anŭn, hmâo lu tơlơi hleng hlang prŏng, tơlơi hleng hlang prŏng biă mă lĕ dưi ƀuh ia jâo amăng pơtâo mŏng, lĕ tơlơi ƀuh rai prŏng prin biă mă kơ ngành dầu khí Việt Nam. Ngă brơi ia jâo amăng mỏ Bạch Hổ đĭ tui prŏng biă mă. Tal dua dơ̆ng lĕ, tơlơi yua brơi ƀing ta lĕ kơnăm mơ̆ng kĭ tơlơi pơkŏl pơkă, pơplih glaĭ tơlơi pơkŏl pơkă, hmâo yua brơi dua klah, ñu ƀu hmâo kar hăng hlâo dơ̆ng tah, samơ̆ khŏm pơplih kiaŏ tui tơlơi mă bruă hrŏm hơbĭt kơ ngành dầu khí kơ djŏp dêh čar lăp anŭn. Yua anŭn, gah Việt Nam dưi yua tŏ, tui kâo hơdơr, hlâo adih lĕ ka truh pơ 50%, jing tơdơi anai, gah hăng tơlơi pơkŏl pơkă phrâo, abih bang Việt Nam dưi yua tŏ pơgop glaĭ lĕ rơbeh 70%. Là cộng lại là trên 70%. Tơlơi pơkŏl pơkă pơthim mŭt tŏ tui dưi kĭ gah chính phủ lŏn ia Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam hăng chính phủ Liên bang Nga kơnăl 27 blan 12 thŭn 2010, gah bruă tŏ tui mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă su suaih địa chất hăng yua tŏ dầu khí ƀơi thềm lục địa Việt Nam amăng tơlơi mă bruă liên doanh Việt Nga, Vietsopetro. Boh tơlơi kơ tơlơi pơkŏl pơkă kơ dua chính phủ anai, lĕ tơlơi pơsĭt kơ chính phủ dua lŏn čar, gah bruă pơglông hrơi mă bruă kơ tơlơi bruă liên doanh Việt Nga Vietso Petro thim 20 thŭn dơ̆ng, truh pơ kơnăl 31 blan 12 thŭn 2030. Trong những năm gần đây, mặc dù sản lượng của mỏ Bạch Hổ Amăng dŭm thŭn giăm anai, đŏng mă ia jâo kơ mỏ Bạch Hổ hlăk trŭn tui, ƀiădah anŏ yua mă bruă ăt đĭ glông, anŏ yua kơ tơlơi liên doanh Việt Nga Vietso Petro truh pơ hrơi anai, ăt lĕ tơnŏk hmâo anŏ yua ba glaĭ glông, hmâo kơmlai klă biă mă amăng tơlơi čang kiăng kơ dua bơnang. Ƀing ta amra lăng glaĭ, tŭm kru kơđŏm jăm prŏng kơ liên doanh Vietso Petro lăi ha sa, hăng ngành dầu khí Việt Nam lăi hrŏm. Kơnăl 19 blan 6 thŭn 1981, liên doanh Vietso Petro dưi pơjing. Kơnăl 26 blan 5 thŭn 1984, apui jan mơ̆ng blung rơđah ƀơi ia rơsĭ Biển Đông. Laih anŭn kơnơ̆ng kơ pă blan tơdơi, ia jâo dưi hmâo mă trŭn tui, Vietso Petro dĭng dơ̆ng amăng tơlơi dưi pơčah pơček. Kơnăl 26 blan 6 thŭn 1986, Vietso Petro yua tŏ ia jâo thương mại mơ̆ng blung ba Việt Nam mŭt nao amăng anăn tŭm lŏn ia pơkrŏ ia jâo ƀơi djŏp dêh čar. Anai ăt lĕ kru kơđŏm jăm prŏng biă mă, ba anăn Việt Nam mŭt amăng bản đồ dầu khí ƀơi djŏp dêh čar. Kơnăl 6 blan 9 thŭn 1988, tơlơi bruă sŭ ƀuh ia jâo amăng tal pơtâo mŏng čơđang, pŏk rai sa rơnŭk phrâo brơi khoa học dầu khí djŏp dêh čar. Hơdôm čô thâo krăn, dŭm hrơi blan tơnap tap anŭn, hăng hmâo lŏm mông, kar hăng ƀu thâo gah ngă anŭn. Dŭm čô thâo krăn, đah mơ̆ dưi hmâo kar hăng hrơi anai, liên doanh Vietso Petro hmâo laih hrơi mông, dĭng dơ̆ng amăng tơlơi tơnap tap biă mă. Dŭm kru kơđŏm jăm prŏng biă mă, pơsĭt brơi tơlơi dưi jai ƀôdah răm rai kơ ngành dầu khí, bă kơ klep hrŏm hăng anăn Vietso Petro. Tôi cho rằng là một cái ấn tượng của tôi đấy là trong quá trình là hợp tác ở tại Vietso Petro. Kâo laĭ lĕ, sa tơlơi hơdơr kơ kâo lơ̆m mŭt hrŏm amăng Vietso Petro, lĕ tơlơi tơpă tang blang, gum gŏp nao rai. Amăng tơlơi bruă pơčrang sai, ăt hmâo lŏm mông ƀing ta pơiă pran, hmâo dŭm mông ƀing ta ƀu hluh nao rai. Samơ̆ lơ̆m pơčrang sai nao rai, jing hmâo tơlơi gum gŏp klă biă mă gah Việt Nam hăng Liên Xô. Đŏng mă lơ̆m anŭn, dơ̆ng ai, mơnuih Việt Nam lĕ pô djă akŏ, hăng mơnuih Liên Xô lĕ kơiăng, ƀôdah mơnuih Liên Xô lĕ akŏ, mơnuih Việt Nam lĕ kơiăng. Samơ̆ ƀing ta ăt hmâo tơlơi gum gŏp nao rai, pơpha nao rai, đah mơ̆ pơtao pơtep brơi ƀing mơnuih apăn bruă. Là khen kẽ như thế để đào tạo cán bộ. Gru grua 40 thŭn, hmâo kơđŏm pioh, rơa tơkai kơ ƀing mơnuih mă bruă dầu khí Vietso Petro, mă mơ̆ng dŭm hrơi tơnap tap, lơ̆m mông hmâo lu tơlơi pơlong, gah tơlơi ngă hơen, gah tơlơi pơmĭn, kơ dŭm tơlơi kơñăm brơi hrơi mông pơ anăp kơnh kơ Vietso Petro, truh pơ dŭm tơlơi mơak hlak, lơ̆m sŭ ƀuh ia jâo mơ̆ng blung, hăng nanao, dŭm rơbăn tấn ia jâo, dưi hrip đĭ mơ̆ng lăm tơnah. Hmâo sa čô gong tơkranh, klep kơjăp hăng lu lin tơlơi đĭ trŭn, kơ abih bang khul mơnuih mă bruă anai. Anŭn lĕ, Bát Tô hmâo anăn Chí Linh. Kơnăl 24 blan 10 thŭn 1989, Bộ Giao thông Vận tải ba rai hră pơar, pŏk brơi Bát Tô Chí Linh djă quốc tịch Việt Nam, hăng hla kơ lŏn ia Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Mơnuih mă bruă Việt Nam hăng Nga, amăng tơlơi bruă liên doanh, hăng tơlơi gum gŏp, gum djru nao rai, găn gao djŏp tơlơi tơnap tap biă mă kơ ia rơsĭ, hrơi mông, hăng dŭm tơlơi pơplih kơ thŭn rơnŭk, gir kơtir mă bruă thâo pơčeh, ƀu huĭ kơ tơlơi tơnap tap, ba Vietso Petro hmâo hmai lu tơlơi dưi jai prŏng prin. Lăng glaĭ amăng 40 thŭn pơjing hăng đĭ tui kơ liên doanh Việt Nga Vietso Petro, tui laĭ tơlơi dưi jai prŏng biă mă Vietso Petro dưi hmâo, lĕ dưi pơgơ̆r dưi jai gah tơlơi bruă sua suaih blung phŭn gah ia jâo ƀơi thềm lục địa Việt Nam. Ngă bruă tơlơi bruă sua suaih địa chất, địa vật lý ƀơi dŭm pluh lu hợp đồng, hăng pơđĭ tui duarơpăn mỏ dầu khí hmâo anŏ yua công nghiệp, hăng pơgơ̆r mă yua ƀơi dua mỏ Bạch Hổ hăng mỏ Rồng, hăng anŏ yua ba glaĭ kơ ia jâo rơbeh 300 rơbăn tấn. Tơlơi dưi jai anai hmâo tơlơi yom prŏng biă mă, lĕ anŏ mơ̆ng blung ngă pơjing rai sa tơlơi mă bruă công nghiệp phrâo brơi lŏn ia, công nghiệp sua suaih, mă yua dầu khí, ăt kar hăng bruă pơjing tơlơi mă bruă, tơlơi prŏng tui kơ Vietso Petro laĭ ha sa, hăng Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam hrơi anai. Các đồng chí luôn luôn nói với chúng tôi. Ƀing gơñu nanao laĭ hăng ƀing gơmơi, mă mơ̆ng ƀing apăn bruă git gai, truh pơ ƀing mơnuih kơ gah Nga, ăt kar hăng ƀing mơnuih pơ Vietso Petro, bă kơ laĭ lĕ, tơlơi mŭt hrŏm anai pơphŭn mơ̆ng pran jua kơ ƀing ta. Anŭn lĕ, sa tơlơi pơtrŭn hiăp nanao biă mă. Một cái chỉ đạo xuyên suốt. Rup pơƀuh kơ tơlơi gum gŏp kơ tơhan Nga Việt yua xí nghiệp liên doanh Việt Xô pơjing hăng khánh thành lơ̆m blan 12 thŭn 2009. Anai lĕ, rup pơƀuh mơ̆ng blung, djơ̆ nao gah tơhan kơ Liên bang Nga, dưi pơjing ư-ang gah rơngiao kơ lŏn ia Nga. Rup pơƀuh anai, hmâo lu tơlơi yom prŏng gah bruă pơtô pơtep brơi dôm tal rơnŭk tơdơi, kơ tơlơi gum gŏp kơ dua djuai mơnuih Việt Nam hăng Liên Xô, Liên bang Nga, hơđăp dưi pơjing ƀơi pran jua, akŏ glô, hăng dră asar kơ ƀing ană mơnuih, bă blai kơ tơlơi pơmĭn cộng sản quốc tế, khă pơtô brơi rĭm čô mơnuih Việt Nam kơ tơlơi yom pơphan kơ chủ quyền, hăng tơlơi hơnơ̆ng kơjăp kơ lŏn ia ta. Găn gao mơ̆ng lu tơlơi pơlong hăng pơplih kơ thŭn rơnŭk, tơlơi gum gŏp mŭt hrŏm kơ dua lŏn ia Việt Nam hăng Liên bang Nga ƀu pơdơi dưi pơkơjăp hăng đĭ tui. Dua lŏn ia mŭt hrŏm pơjing rai tơlơi gum gŏp Việt Nga hăng tơlơi khăp, pran jua, hăng tơlơi pơsăn hơtai wơr bĭt pô kơ dôm tal rơnŭk ană plơi kơ dua lŏn čar. Hăng Vietsopetro djơ̆ gah lĕ tơlơi ư-ang, tơlơi pơƀuh klă hiam brơi kơ tơlơi gum gŏp kơ dua lŏn ia. Mơ̆ng tơlơi ruai, tơlơi pơtrŭn mơ̆ng pran jua, truh pơ liên doanh, truh pơ hrơi anai ăt lĕ tơlơi pơƀuh kơjăp kơjĭn kơ ngành. Ƀing mơnuih mă bruă dầu khí, tŏ tui čih pioh kơ tơlơi akhan kơ mơnuih nao sŭ apui, mă mơ̆ng gru krua kơ Vietsopetro hiam pă. Mơit kơ anai met wa hăng ƀing gơyut, tŏ tui čơkă lăng sŭ, hơdră pơdơ̆ng tơlơi akhan kơ mơnuih nao sŭ apui, črăn 6, hăng anăn iâu, ba ia jâo đĭ pơ kơdư.